Prossima stazione, Marittima, terminal crociere. Next stop, Marittima, cruise terminal. Alora, esterno l'è proprio qua. Qua vedete, qua vedete ghiacciai. Alora, sentite già. Mi piace, fa scattare. Mi piace perché dentro... Apertura porte. Opening doors. Proprio parte esterno, interno. Io voto interno. Interno. No, interno proprio. È una reventa che piace, fa scattare, vero? Sì. Reventa e la famiglia. Alora. Fa scattare la maniglia verso sinistra, pensavo. Sì. La maniglia sì, verso sinistra in alto. Sì, sì, sì. Reventa metallo. Si alza la maniglia. Prossima stazione, Piazzale Roma, Venezia. Fine corsa. Next stop, Venice. Last station. Si gira. Fila la chiave. La maniglia e si tira su, si tira su. Sulla roba. E vabbè, non capita mai che venga collegati a roba. Vai, vai, sempre da vedere, sempre così, sta roba. Apertura.